Viš? Guma i topo spomenuli, to mi je fora. Malena, iz kojeg si ti sve mira, zašto te sve nervira, sva si puna nemira. Malena, iz kojeg si ti sve mira, ne daj da te nervira, to ti život trenira. Sve svoje snove u kofer pospremi i pozdravi sunce usput. Pa kažem. Sunce, hvala ti što si izašlo za mene. Sunce, obećajem, misli su mi pozitivne. Ajmo nas sad raspravljat, nemoj me samo stavljat, možda te vodim doma. Odlično.